Halo guys, salam sehat, salam Sak Jose. Ketemu lagi dengan saya Zainal Sak Jose. Oh ya guys, hari ini kita mau makan ini guys, ayam filet ala istriku Mama Nur yang paling baik sejagat raya. Oke guys, langsung kita eksekusi ya guys. Ini ayam filet yang sangat-sangat eksklusif guys, buatan istri saya yang paling baik sejagat raya merdeka. Langsung kita eksekusi ya guys. Di sini ada juga are dan juga ada labu siam. Langsung kita coba guys. Ini ada sambelnya guys. Kita eksekusi guys. Wow, kita coba di sini guys. Ayam filetnya dulu. Wow. Sak Jose enak banget guys. Coba ini guys. Parinya. Wow, ini bener-bener sausnya enak banget guys. Asam, manis, pedas ada semua ada di sini guys. Seger. Dia nggak terlalu pedas banget. Pas. Sak Jose. Kita coba ayamnya lagi. Ayamnya ini guys enak, empuk. Enak, lebih enak bikinan Mama Nur istriku guys daripada bikinan di warung-warung guys. Nah, coba ayamnya. Wow, pas cocok dengan saus yang asam manis pedas ini, dengan labu ini yang sangat tawar, jadi pas cocok. Kita tuangkan di sini guys. Kita aduk kayak gini. Sak Jose. Sak Jose guys. Sampai batuk. Sak Jose. Enak banget guys. Oh. Sak Jose enak banget. Sak Jose. Oke guys, sekian. Salam sehat, salam Sak Jose. Jangan lupa bahagia. Sak Jose.